Okey, selamat pagi semua. Jadi puji Tuhan pagi tu enda gaga laban Tuhan merekat kitai ngena seput ke baru. Hari ke baru enggau pengidup ke baru ke endang disadang ke Tuhan dempu kitai sebagai orang-orang ke arap tauka kitai ke bepanggai ngagai Tuhan. Alai terima kasih ke ngagai kitai semua mega ke ulih meda ulih enggau belajar ke jaku Tuhan kena panjai ngambika jaku Tuhan nyadika peransang aaa pengering pengarap kitai maya hari ti ka datai tu. Jadi sebedau kitai macha jaku Tuhan aram kitai besampi ku ngiring kitai dalam sampi. Allah Taala Apai kami di dalam surga, di dalam nama Jesus Kristus kami datai ngagai Nuan. Pagi tu andal gaga ngemulia ngemesai ke nama Nuan Raja kami ti Tuhan ti idup ti bekuasa. Nya alai pagi tu Apai kami belajar ke jaku Nuan nya alai awakka Nuan ti betelai dalam ati kami nyadika pengajar nyadika penyening penemu kami awakka kami tepeda ke rampa pengasih enggau mulia Nuan. Seruran bisi idup di tengah-tengah kami. Terima kasih Allah Taala. Dalam nama Jesus Kristus kami minta semua sampi tu. Amen. Nyadi jaku Tuhan ti ka dikunsi ku ngagai bala kitai nya diambi ku ba penyanggup lama dikumbai surat Nabi Joshua. Joshua bagi 23 genteran ke lapan datai ke 11 nyadi jaku Tuhan bisi munyi tu. Bepegai ba Tuhan baka ti ngelama tu. Semilan, Tuhan udah nulung kitai ngalahka bangsa ti mayuh tubuh sereta kering, lalu nadai siku orang kala udah ngalahka kitai. Genteran kesepuluh, Siku kitai tau ngalahka seribu iku munsuh laban Tuhan ti Allah Taala kitai endang enggau kitai nundaka semaya Iya. Genteran kepenudi 11, Tang kita patut rinduka Tuhan ti Allah Taala kita. Ku iya. Jadi di dalam surat uh, Nabi Joshua ku udah dipelajar kitai nya ku ngambi uh, batang pejurai nya Allah Taala enggau kitai. Au Allah Taala enggau kitai. Au di dalam bagi Joshua ti dibacha kitai tu iya nya ngenang mayuh agi meransang pengarap sereta pengawa kitai ngagai Tuhan. Mayuh agi meransang pengarap kitai ngambika tegap, ngambika kitai mega ransing ngereja pengawa ti endang disadang Tuhan kereja nuan enggau aku. Ngambika pengawa kitai enda mantul lalu pengawa kitai ti betuaika Tuhan enda tumpul. Reti nya kitai enda mudah alah. Laban penguji, laban utai ke ngeruga kitai. Au, reti nya anang merening utai ti dilaban. Au, ti ka dilaban kitai, anang merening pemayuh iya, anang merening pemedis iya, anang merening pemar iya, lalu mega anang merening pengering iya. Tang, kitai beratika kitai merening utai ti dasuh Tuhan diaduka kitai nya. Tuhan tetap enggau kitai lebuh Iya ngasuh kitai ngereja pengawa ke Iya. Nyadi poin keterubah, Allah Taala enggau kitai. Joshua bagi 23 genteran ke lapan, Bepegai ba Tuhan baka ti ngelama tu. Nya alai dikingatka Nabi Joshua ngagai orang Israel, Iya ke bepanggai ngagai Tuhan. Laban Joshua meda penguji ke chukup besai nuntung sida iya, penguji ke deka diserang sida iya, utai ti deka ditapi sida iya, utai ke mayuh tubuh lalu chukup iya kering orang. Nyadi, Joshua ngarapka orang Israel tetap bepegai ba pengarap sida enggau lama tu, iya nya pengarap sida ti arapka Tuhan Jesus tauka Allah Taala. Laban lebuh sida iya bepegai ba Allah Taala baka ti ngelama tu, sida iya tetap ditulung ulih Allah Taala. Bepegai ba Tuhan ku iya. Bepegai ba Allah Taala. Reti nya ngandalka kuasa Tuhan ba semua pengawa. Ngandalka kuasa Tuhan ba semua pengawa enggau pengarap kitai. Kitai ngandalka semua nya. Taja pun utai nya asai ke mar, asai ke enda ulih asai iya. Tang ingat Tuhan enda ninggalka nuan enggau aku. Iya tetap berekatka kitai. Jadi kenu ku iya madah munyi tu kuasa Tuhan bisi enggau kitai belaban enggau kuasa munsuh. Laban lebuh kitai ngandalka kuasa Tuhan, dia pemenang deka diberi Tuhan ngagai kitai. Lebuh pengarap kitai ba Allah Taala siku aja, dia Allah Taala enda enda berat ati. Enda berat ati deka datai nyaup nuan enggau aku lebuh kitai ngelempaika pengarap kitai ba Tuhan. Pengarap kitai anang ngelempai ngagai petara bukai. Pengarap kitai anang ngelempaika pengingin tubuh kitai. Pengarap kitai mega disema kia tang semina ngarap ngelempai ngagai Allah Taala siku aja. Laban nya ti bekuasa di serega enggau di dunya, nya ke udah nempa nuan enggau aku. Nya ke udah meri pengering ngagai nuan enggau aku. Iya ke udah meri peselamat ngagai nuan enggau aku. Pengarap kitai patut bepegai ba Tuhan ti penyaup kitai. Baka pengarap bala ketuai kitai ti dulu menya ti kitai beratika bala missionary, bala penginjil-penginjil, iya ke balat amat ngelekaika jaku Tuhan. Sida iya tan napi semua penguji. Sida tan napi jaku ke jai. Sida entan napi lapar pungkang. Laban lebuh sida iya tan semua ti tu, sida iya baka orang ke belumba. Sida iya ulih datai ngagai Adan, iya nya ngagai kangau Allah Taala ngagai Perintah surga iya ke penuh mulia, ke penuh kuasa enggau penuh beberekat. Reti nya sida iya bisi tulihka perais pemenang ke diberi Allah Taala ngagai orang ke tetap bepegai ba Tuhan. Poin kedua, Allah Taala enggau kitai, Josua bagi 23 genteran ke-9. Tuhan udah nulung kita ngalahka bangsa ti mayuh tubuh sereta kering, lalu nadai siku orang kala udah ngalahka kita. Ba reti nya orang Israel seagi-agi sida kelia bepanggai ngagai Tuhan sekalika penyakit sekalika mensia. Deka nyerang, deka ngelaban, deka munuh sida iya, semua nya nadai bekuasa, enda ulih ngelaban sida iya. Laban nama kebuah laban Tuhan nyadika penyaga peninding enggau sida iya, ngelikunka sida iya, nya alai sida iya tetap kering. Lalu mega sida enda kala alah laban Tuhan enggau sida iya. Lebuh sida ngelempaika pengarap sida ba Tuhan. Tuhan ngeringka ati Josua maya ka nurun belaban. Ngeringka ati Josua enggau bala-bala ke bukai deka nurun belaban enggau munsuh. Allah Taala besemaya madahka diri deka nulung Josua ngalahka bangsa ti mayuh tubuh sereta kering. Nyadi enti kitai beratika orang ti kada satup sida Josua tu ukai orang ke chalang-chalang, orang ke mayuh tubuh, orang ke endang kering. Nyangka Josua bisi terundingka tubuh munsuh ke mayuh. Kedua, terundingka pengering bala munsuh ti enggau besatup belaban. Tang Tuhan ti Allah Taala nemu runding enggau ati Josua, lalu bejaku ngagai Josua nadai siku orang kala udah ngalahka sida iya, laban sida iya ngandalka Tuhan di dalam pengidup sida iya. Laban Tuhan ti disembah sida iya Tuhan ti idup, Tuhan ti ninga sereta ngereja ngereja maya kitai enggau nyawa ti minta saup tauka minta sah maya kitai belaban tauka maya kitai nurun. Nyadi Tuhan enda ninggalka sida Joshua enggau bala bukai-bukai iya. Ulang adat bagi 10 ti kitai beratika. Jaku Tuhan, Tuhan Allah Taala kita enggai, ku iya. Allah Taala kita tinggi ari semua petara sereta ngelui ari semua kuasa, Iya kering sereta bekuasa, lalu Iya patut dikenangi, Iya enda bebagi ati lalu enda makai suap. Dikingat ke dalam surat ulang adat. Dalam surat ulang adat, iya ngenangka Allah Taala tu ngelui ari semua kuasa. Kedua ke disebut iya mega iya kering ari semua kuasa ti pekering. Ketiga, iya ukai orang ke makai suap. Dalam maya belaban ti iya besam enti iya endang nulung orang ke endang anak iya, iya tetap nulung. Iya enda ulih suap. Reti nya nadai resuah ba Perintah Surga. Petara ti bisi ba tanah, ba langit, ba tasik, sigi enda ulih ngelaban Allah Taala, lalu Allah Taala ngelui ari semua kuasa petara bukai. Laban Allah Taala kering sereta bekuasa lalu Iya patut dikenangi laban Iya enda bebagi ati lalu enda makai suap. Orang Israel meh nya ti diuluka Josua. Sida iya lebuh ninga Josua ke diajar Allah Taala, dia sida iya berasai dikeringka ati enggau pengarap sida iya, lalu nemu diri empu deka menang maya besatup, maya belaban enggau bala munsuh-munsuh. Au, laban Josua enggau bala sida ke bukai, Enti ari segi runding sida iya sebagai mensia, sida iya endang mayuh penangi. Sida iya endang mayuh pengirau ke diri empu, penakut laban meda tubuh orang ke chukup mayuh iya. Endang ukai patut dilaban pemayuh tubuh. Tang lebuh Allah Taala nyebut nadai kala ari kelia nadai kala kala dialahka. Nya ti ngasuh Joshua semakin kering enggau bala-bala ke bukai ngasuh sida iya berani ukai surut tang mansang. Pengidup kita ke nyadi orang Kristian bala menyadi penguji endang chukup mayuh nuntung. Di dalam pengidup, di dalam pengawa, dalam perambu, dalam tuju. Bisi nya mujur, bisi nya enda. Tang lebuh nuan enda mujur ukai reti ngasuh nuan surut. Tang ngasuh nuan bebendar mansang ke mua ngiga perintah Allah Taala. Josua iya enda nyembah petara bukai. Josua iya enda inginka petara bukai ti nyaup iya. Tang Josua ngangauka Allah Taala ti pemadu bekuasa enggau penuh pengering ti dikandalka iya beperang di mua di belakang kiba kanan nya orang ke dikangauka Allah Josua. Laban kenu ku Josua ti kitai beratika lebuh Josua berundingka semua utai ke nekul ba mua iya, sigi ulih nekul, sigi ulih mantul laban tubuh sida iya kelalu mimit. Tang lebuh Josua merening Allah Taala ke bisi, Josua enda alah laban penguji. Josua enda alah laban pemayuh tubuh. Josua enda alah laban pengering orang ti kering. Laban pengering mensia bisi sekat iya. Runding mensia bisi sekat iya. Pemayuh mensia ukai reti nya mai menang. Enti Tuhan setanah enggau kitai. Dalam Roma bagi 10 ayat 30. Ti kitai beratika enti Tuhan tu setanah enggau kitai sapa orang ulih ngelaban kitai. Terang jaku Tuhan iya nya nyadika penyaup, nyadika pengering, nyadika pengandal. Nya alai kitai tu bala menyadi lebuh kitai suntuk, lebuh kitai dituntung semua penguji, Jeremia 33 genteran ketiga iya nya disebut tauka disebut numur telefon iya 333. Kangauka aku lalu aku deka nyaut, ku ku Tuhan madahka Jeremia. Ba reti nya, Tuhan rinduka Jeremia seruran ngangauka Allah Taala, iya nya besampi. Nya mega diteladanka Josua rindu besampi. Josua enda ngandalka pengering iya empu. Josua enda ngandalka tubuh sida iya empu. Tang Josua ngandalka Tuhan di mua iya. Anang irau, anang nangi. Penguji endang mayuh nuntung. Baik ke nengah sama kitai ke besama pengarap. Baik ke nengah orang bukai. Baik ke nengah rumah bukai. Baik ke nengah bala kaban belayan. Tang ingat, lebuh kitai merening ke mua, merening ngagai Allah Taala, Penekul penanggul nya ni pemesai, ni pemayuh, ni pengering iya, Tuhan ti ngangkat mindahka nya. Lalu meri kitai nyadi orang ke menang dalam kitai mansang ngereja pengawa Tuhan diatu datai ke belama iya. Poin ke penudi, Allah Taala enggau kitai, Josua 23 genteran ke 10. Siku kitai tau ngalahka seribu iku munsuh laban Tuhan ti Allah Taala kitai endang enggau kitai nundaka semaya Iya. Ba arti nya, Tuhan besemaya enggau Josua siku bala serdadu Josua ulih ngalahka seribu iku bala munsuh iya. Nya alai, Tuhan ti enggau kitai, Iya ti ngelaban, Iya ti ngalah, Iya ti matahka semua strategi bala munsuh kitai. Mayuh mega utai ke ngasuh ka muntanka pengawa kitai. Oh, bejera sida iya, kapa enda sida iya, lakka sida iya. Ingat. Lebuh kitai ke berengkah bejaku munyi nya, Tuhan udah merening, udah ngeringka ati orang ke diberi kitai jaku munyi nya. Laban Tuhan bisi enggau orang ke rindu ngereja pengawa ke Tuhan. Enda ngira tubuh mimit. Asal mutai nya ulih dikereja. Enda ngira tubuh mimit, amat menua menang di mua Allah Taala. Nya utai ke deka Allah Taala di dalam pengidup kitai. Nya alai Allah Taala enggai ngasuh bala nembiak tauka murid Joshua ngemeli tauka ngeleseka Joshua. Nya alai Tuhan meri Joshua jaku ke chukup tajam. Ngajar bala murid iya, ngajar bala sedadu-sedadu iya, ngambika sida nya enda makai suap. Bereti nya enda mantul, enda tumpul ngereja pengawa Tuhan, enda ngelakka orang ngereja pengawa Tuhan. Nyadi mayuh kitai di dunya tu kapa enda iya. Kapa enda sida iya. Bejera sida iya. Tang ingat, iya ke diberi nuan jaku nya ukai mensia, tang Tuhan. Nyadi Tuhan meri pemenang ngagai orang iya ke ngandalka Tuhan di dalam pengidup iya. Ba genteran tu nyeritaka kuasa enggau pengering Tuhan ti Allah Taala ti diberi Iya ngagai orang ti arap datai ke siku ulih ngalahka seribu iku mensia. Perening beratika naka iya, ni penyampau tubuh seribu lalu ni penyampau tubuh siku. Keda enda baka kitai ke merening semut nya dah. Seribu iku pen ulih dialahka. Berarti nya seribu sereta taji iblis. Seribu sereta taji mensia ke jai ulih dialahka siku orang iya ke ngandalka kuasa Tuhan enggau iya. Terang iya ke belaban enggau munsuh ukai kitai. Tang iya ke belaban enggau munsuh kitai iya nya Allah Taala empu, ti ngamatka semaya diri. Iya ke nyebut Allah Taala seruran enggau kitai dini endur kitai diau, dini endur kitai bejalai. Iya meh ti ngelaban munsuh. Iya meh ti ngalahka munsuh. Iya meh ke numpulka sereta saji munsuh. Ingat. Jampat tauka lubah lebuh nuan ngereja pengawa Tuhan, Tuhan enda ngemaluka nuan. Tuhan enda muntanka pengawa nuan. Tang Tuhan besemaya nama nuan ditulis dalam bup pengidup Iya dalam Kerajaan Surga. Josua orang ke ngasika pesan Tuhan. Datai ke Josua ulih mai orang Israel tama dalam Tanah Perjanjian ti penuh berekat, ti penuh tusu enggau madu. Nya meh aki kitai Josua. Puji Tuhan ti kitai teladan ke pengarap aki kitai Josua. Taja pen napi penguji ke chukup besai ngereja pengawa Tuhan, Josua enda ngetu ngapa. Josua enda alah ngapa. Udah tentu mega Josua ninga jaku bala sedadu iya, Enda ulih tu Josua, enda ulih tu Josua, orang tu mayuh Josua, orang tu beketu Josua. Udah tentu baka nya. Ingat, lebuh Josua ngangauka Tuhan, Tuhan meri pengering ngagai Josua. Nyadi penyimpul iya bala menyadi orang ti diseretaka Allah Taala iya nya orang ke bepegai ba Tuhan reti nya enda ningkilka diri ari Tuhan. Enda ningkilka diri ari Tuhan, enda ngelengkaka Tuhan dalam pengidup iya. Au. Lalu kedua ku iya enda ningkilka diri enda jauh ari Tuhan tang seruran ngandalka Tuhan ba semua utai. Orang ti ngandalka kuasa Tuhan maya ke besatup belaban enggau munsuh. Iya nya nya meh orang ke disebut bepegai ba Tuhan. Tuhan ngamatka semaya Iya ti deka nyatup tauka deka nyaup kitai belaban enggau bala munsuh dataika siku kitai ulih ngelaban seribu iku munsuh. Reti nya Tuhan nyaup kitai. Genteran ke penudi Josua bagi 23 genteran 11, Tang kita patut rindu ke Tuhan ti Allah Taala kita. Tu dikingatka ngagai bala kitai rindu ke Tuhan ti Allah Taala kitai. Lebuh kitai rindu ke Tuhan ti Allah Taala kitai nama pun utai ke ditapi kitai, Utai ke nuntung kitai, utai ke baik ke ari mensia, baik ke ari kuasa-kuasa nama pun, deka numpul mantul ke pengarap kitai. Ingat, perening pengidup Josua. Perening kuasa Allah Taala ti enggau Josua. Josua enda limpang. Josua enda mantul. Josua enda surut. Josua enda mening ke belakang. Tang Josua mansang ke mua, mai bala murid iya beperang laban Tuhan bisi di mua sida iya, Tuhan bisi di belakang sida iya, Tuhan bisi di kiba kanan sida iya. Laban Tuhan nya ti enggau kitai diatu sampai ke Maranatha. Jadi nya jaku Tuhan dikunsika aku ngagai kitai pagi tu, jadi aram kitai besampi. Allah Taala Pai kami di dalam surga di dalam nama Jesus Kristus kami meri puji basa mulia ngagai nuan. Pagi tu kami udah merening leka jaku nuan belajar ari pengidup aki kami Joshua. Iya ke ransing ati, enda mantul pengarap, napi pemayuh munsuh iya, napi pengering munsuh iya, napi penguji ari bala kaban ke belayan iya. Datai ke iya berani, datai ke menang, datai ke kuasa Tuhan mindah numpulka semua kuasa-kuasa sereta taji munsuh, sereta taji mensia, sereta taji antu deka ngalahka, deka numpulka Joshua tang Joshua nyadi orang ke menang laban Josua ngandalka Tuhan dalam pengidup iya. Beri kami Tuhan baka ati Josua, iya ti ransing, iya ti kering, iya ti ngandalka Nuan dalam pengidup kami. Nya alai Apai berekatka semua anak-anak Tuhan ke jauh enggau ke semak, dini endur diau di seluruh menua kami tu. Nuan merekat, Nuan ngabas, Nuan ngupas penyakit covid kami minta Nuan Apai ngiar nyauh ngeruntuhka kuasa tu dalam nama Jesus Kristus. Berekatka semua kami Allah Taala, berekatka pengidup kami, berekatka perambu tuju kami, berekatka pengawa kami, berekatka pengerai kami, ibun likun jaga ke mata kami Apai, awakka kami nurun pagi pulai lemai disereta kuasa enggau. lalu mega dipenuh ngena berekat Nuan laban Nuan enggau kami diatu datai ke belama lama iya. Terima kasih Apai, puji ke nama Nuan, berekat ke pengawa kami sepanjai minggu ti ka datai tu. Nuan nyadika Tuhan, nyadika penyedia, nyadika berekat kami. Terima kasih Allah Taala, sampi tu dipinta kami dalam nama Apai, dalam nama Anak, enggau Roh Kudus, kitai dah besampi. Amen. Terima kasih, Tuhan merekat kitai semua.